Hkungga tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga law. Dai ni gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC hta shaning na na magam gun rai wa sai, anhte yawng a tsawra hkungga ai, sara num kaba Marit Bawk Mai hte san htai ai lamang galaw sa wa na ga ai. Shawng nnan, sara num kaba hku na, sara num kaba a amyu ru sai lam shangai wa ai lam hte dinghku nta masha ni hpe shachyen tsun dan ya rit. Ngai na mying gaw Marip Bawk Mai re ai. Anhte amyu gaw Marip Kumja amyu rai sai hku re. Rai yang gaw, anhte wa gaw Reverend Marip Awng La hte anhte kanu Sarama Lahpai Nang Awn re ai. Anau ni marai sanit nga ai kaw na, ngai gaw nambat manga kaw na kasha re ai. Rai na, ngai shangai wa shara gaw, Manmaw Ginwang, Manmaw Mare, Robert Jawng Wang kaw nna, sasana nta kaw e shangai wa ai wa re ai. 1969 ning August 10 ya shani shangai wa re. Anhte wa gaw KBC magam gun langai mung rai nga ai. Lai wa sai 1960 kaw na 1981 ning laman hta, ndai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw a amu madu lit hpe e gun hpai wa ai wa re ai, ngu na awa hpe ma dai hku shachyen mayu hku re. Rai na, anhte nu mung, ndai shawng daw na KBC a magam bungli lam hta, num hpawn lit ni hpe, ndai shabrai n la ai sha volunteer hku na, num hpawn lit hpe e gun hpai wa wa re ai. Anhte nu gaw ndai Myen mung dan kaw nna hpaw tawn da ai, MIT ngu ai Myanmar Institute of Theology jawng kaw e, shawng nnan na Jinghpaw num ni kaw nna, BTh janmau lu ai wa mung re ai, ngu na i nu yan wa hpe ndai hku na shachyen mayu hku re. Anhte nu jawng yu ai shaloi, Valedictorian marai masum kaw na marai langai hku na, dai kaw e shagrau hkrum ai lam hku na shang lawm ai hku re, ngu na tsun dan mayu re. Ya ngai gaw Reverend Myit Naw Tu Hkawng hte dinghku de ai re. Nye a ningrum ningtau wa gaw KTCS Nawng Nang kaw na ga shaka dingsa sharin ai sharin sara langai mi re ai. Ya an lahkawng gaw ma lahkawng lu ai. Kaba wa gaw Esther Hkawnring ngu ai wa re ai, shayi sha re. Kaji ai wa gaw Moses Htoi Hkawng ngu ai shadang sha, ndai lahkawng hpe lu ai hku re law. Chyeju kaba sai, matut na sara num kaba a hpaji hkrun lam hpe mung tsun dan ya rit. Ngai gaw BSc Physics hte e janmau gup la lu sai. Rai na, anhte MIT jawng kaw nna gaw M.Div program hku na, 1999 ning March da kaw e chyum janmau gup la lu sai re. Chyeju kaba sai, matut na sara num kaba a magam gun hpai wa shaloi na mahkrum madup ni hpe mung tsun dan ya rit. Shawng nnan e ngai Chyum jawng kaw na wa ai hte, 1999 ning March da kaw jawng yu hte maren, ndai April praw kaw na gaw, Mai Sak Wang buga hpung kaw e magam gun hpang wa ai re. Ngai magam gun wa ai shawng nnan du wa hte rau gaw, ramma ni hpe e yu na matu, shatsam da hkrum ai re. Hpang shaning kaw na gaw, dai buga hpung a num hpawn lit ni hpe e matut nna gun hpai wa ai wa re. Chyeju kaba sai, sara num kaba hku na KBC hta magam gun wa ai ten hta, magam lit hte magam gun wa ai shaloi na mahkrum madup ni hpe ma tsun dan ya rit. Ndai KBC kaw gaw, 2006 ning kaw na, 2014 ning na laman hta, KBC num hpawn lit hpe e gun hpai wa ai wa re. Anhte mayat tsun ai hte maren, Mai Sak Wang buga hpung kaw e magam bungli gun hpai nga ahkying ten hta, Myitkyina ginwang kaw na, ningtau Hkristan hpaji hpawn hte, ma shalet lit hkam hku na saw shaga la hte, Myitkyina ginwang kaw e magam gun nga kaw na, htam rai n hpring yang, ndai, anhte dai shaning na hta gaw laklai hku na, anhte Myitkyina ginwang kaw magam gun nga ai aten hpring magam gun e marai mali, KBC a aten hpring magam gun de e du mat wa hku re ai. Dai shaloi, ngai gaw 2006 ning kaw nna, 2014 ning lapran kaw e KBC num magam lit hpe e gun hpai wa ai re. matut nna, sara num kaba hku na KBC hta e hkrang shapraw galaw lai wa sai ni hta na, dai ni na aten hta myit dik ai lam gara hku nga ai kun, ndai ni hpe mung tsun dan ya rit. Anhte KBC numhpawn tai wa shaloi gaw, ndai kaw e lai sai ten na, ningbaw ningla ni hku na mung masing ni nga da hku re ai. Dai gaw, grau nna dai ni anhte amyu shayi kasha ni hpe e zinlum ai lam, shanhte hpe e anhte hku na shachye shajang ra lam ni grai nga ai majaw, lam amyu myu a majaw jawng n lung byin mat ai ni, dai hku rai na, re nga mat na hpe e anhte wa mu mada majaw, ndai amyu shayi zinlum ngu ai komiti hpe e hpaw ninghtan rai na, ndai amyu shayi sha ni hpe e anhte shachye shajang ai magam bungli ni hpe galaw hpang wa sai hku rai nga ai. Dai re ai majaw, nkau mi gaw jawng n lu lung mat ai, kanbau bungli n lu ai, ndai hku rai na nga mat ai shayi sha ni law law mung nga ai hpe, nkau mi gaw hten za maga de pyi naw du mat wa lam ni mung law law nga ai majaw, anhte KBC num komiti, num magam dap kaw nna gaw, amyu shayi zinlum ngu ai komiti hpe e hpaw nna, ginwang buga ni kaw mung ndai hku rai na anhte matut manoi magam bungli hpe e rau sha jawm gun hpai na matu, myit hkrum ai hte ndai magam bungli hpe hpang wa re. Dai shaloi anhte ni gaw asak 15 ning kaw na, 45 ning laman na, shayi num ni hpe grau na anhte target tawn nna, madung tawn nna, anhte shanhte hpe e zinlum ai lam, sharin achyin ai lam, shanhte hpe e anhte shalat ai lam hpe e, lanu lahku lam hpe e anhte ni jawm galaw hku re. Shaloi gaw anhte KBC madang kaw na gaw, ndai sharin matsun laika buk ni hpe galaw re. Amyu shayi zinlum ngu ai ga baw kata kaw, ndai amyu shayi sha ni hpe e sharin ya mai ai baw ga baw ni hpe, anhte laika buk ni shapraw nna, ndai hpe gaw TOT ni galaw na, ginwang de na, sharin sara ni hpe anhte gaw sharin ya, dai ginwang ni gaw buga de bai ginlen ya rai na matu, ndai magam bungli ni hpe galaw wa re. Nnan hpang e shaloi gaw, i anhte ngai nnan magam gun shang wa shaloi gaw, amyu shayi zinlum ginra ngu ma rai n nga. Dai hpe e shawng na hpawn, Sarama kaba Lasi Htu Shan ni a aten hta gaw, ndai hpe hkri dun jun da sai hku re. Dai kaw na anhte komiti ni hpe e alu tam na matu bai shatsam ai majaw, KBC shang wang ting hta amyu shayi zinlum alu ngu ai hku na anhte gaw, tsun mung tsun dan, alu mung hta re lam hpe e anhte galaw lai wa ai. Dai shaloi, ja gumhpraw ni mung grai yak hkak ai lapran kaw na re rai timung, Karai Kasang a chyeju majaw, htap lahkawng re ai nta hpe anhte ni lu galaw na, kalang mi training kalang mi galaw jang gaw, marai 30 yup na matu, shanhte hpe e nga na matu, sharin na ginra ni lu hkra, ndai hku na, dai nta hpe e lu hkaw gap la rai na, dingshawn shang ngut ai hpang gaw, training ni hpe, sharin hpawng ni hpe anhte matut manoi galaw sa wa lam nga ai. Shaloi jang, ginwang shagu de na shayi sha ni hpe ma, ginwang numhpawn ni hte buga numhpawn ni gaw, bai ta gindun rai na, KBC hte na galaw ai ndai magam bungli ni kaw e mung, shadu ya ai ten mung nga ai, i dai hku re shaloi, shawng daw de gaw anhte ni gaw ndai hpe shata kru e ndai hku ni sharin ya lam ni hpe galaw ai. Shaloi anhte ga baw kasha mali hte anhte sharin ai, i ndai anhte a ndai amyu shayi zinlum masing hpe gran wa shaloi, anhte a yaw shada lam gaw, sari rawng ningja hpring ai shayi num tai nga na matu ngu ai yaw shada lam npu kaw e, i anhte ni sa wa re. Ndai hku rai na, anhte KBC num magam dap ni hku na gaw, amyu shayi zinlum magam bungli hpe grau na anhte madung dat na galaw ai. Dai ten na ten hta gaw, num magam dap kaw e komiti, sub komiti lahkawng nga hku re. Langai mi gaw, kaja ai samari tsi jaw ginra sub komiti langai mi hte, langai mi gaw ya tsun ai, amyu shayi zinlum komiti ngu ai ndai lahkawng nga hku re. Rai jang gaw, ndai amyu shayi zinlum gaw anhte masing ni hpe mali ning hta kalang kalang rai masing gran na, dai hpe shaning shagu gaw, ndai hpe e bai dinglik ai magam bungli i anhte ni jawm galaw hku re rai na, gara daw gaw anhte hkum tsup sai, gara daw gaw anhte naw ra ai kun ngu ai hpe jawm myit yu na, bai hkrang shapraw, na galaw taw nga ai bungli ni rai nga ai. I dai kaw e, amyu shayi sha ni sari rawng ningja hpring ai shayi num ni tai na matu ngu na tsun ai shaloi, anhte gaw dai kata kaw e ga baw mali hku na galaw re. Langai mi gaw makam kri dung ai kanu ni tai nga na matu, langai mi gaw shanhte hpe e, anhte gaw ndai amyu shayi zinlum ai, shanhte hpe e grau na i anhte zinlum ai magam bungli hpe gade ram galaw na ngu ai dai langai. Masum ngu na hta gaw hparan hpareng ai, i ndai hparan hpareng ai lam ni hta e anhte gade ram du hkra shanhte hpe lu woi awn nna, shanhte ni kadai mung kadai ang ai shara kaw du mat wa hkying ten hta rai timung, ndai shara kaw gade ram tsap lu ai ngu hpe, anhte data ni hku na i dai hku galaw ai. Hpang jahtum na gaw, amyu shayi sari rawng ningja hpring ai amyu shayi tai na matu gaw, kanbau bungli ma lu ra hku rai nga dai majaw, ndai kanbau bungli ni hpe ma anhte sharin ya lam hpe galaw ai. Shawng daw de, anhte gaw ndai kanbau bungli ni kaw re shaloi mung, tinang tinang myit lawm ai hpe lata la lu na matu, nkau mi gaw shadu lu shadu sha lam hpe e, dai group langai nga ai, nkau mi gaw mawn sum li ai, ndai beauty parlour hte seng ai lam ni hpe e dai hku sharin ya ai, nkau mi hpe gaw, ndai nampan ni hpe e mawn sum li chye lu na matu ni, nkau mi hpe gaw, ndai muk galaw ai lata hpaji ni le i, rai na, kanbau bungli byin na matu, tinang gara hpe myit lawm jang, dai myit lawm ai area hpe lata la na, dai kaw e sharin la shun ai lam ni hpe e anhte galaw lai wa sai hku re. Shaloi ginwang shagu ngu na ram sa du sharin hkam la sai hku rai nga ai ngu. Grai rai na, anhte a matu ndai KBC num magam dap kaw galaw nga ai hkying ten hta i, grai rai na, n-gun lu ai ten ni mung nga ai hku re. Ya anhte 2009 ning na April shata 1 kaw galaw ai. 11 lang na KBC num shawa sharin hpawng hpe Samung ginwang Lashu mare kaw e anhte galaw ga ai. Dai ahkying ten ni hta anhte a KBC shangwang ting na kanu num ni, shayi num ni gaw grai myit rawt ai hpe e mu lu ai. Sharin hpawng aten gaw jahpawt 7:00 kaw na she hpang na re. Rai timung, 4:00 chyen ram kaw na gaw, dai kanu num ni gaw yawng shara la ngut chyalu rai na, shanhte na dung na shara ni hkan e, rai ni sa tawn da magang na, shat sha ai pyi naw, shanhte nkau mi gaw rai sin, nkau mi gaw lusha sa sha la rai na, kahti galai rai na, i shara hpe maga la na, galaw lam hpe e mu lu ai i, ndai ni hpe yu ai shaloi gaw, anhte shayi num ni gaw mungga sharin ai lam ni hta ma i, grai myit shang sha ai, dai num sharin hpawng kaba kaw gaw i, anhte ni gaw KBC a sut magam dap ni hku na galaw ai, ndai htam shi hta na htam mi alu hte seng ai sut magam dap ni gaw dai mahkawn ka shingjawng ai hku rai nga, mahkawn ka shingjawng ai nambat langai lu ai mahkawn hpe, anhte KBC num komiti ni gaw ginwang shagu bai ka hkrang shingjawng ai lam hpe e galaw ai. Dai shaloi, dai ten gaw ginwang 15 nga ai hku rai nga. Dai majaw, dai ten hta na num ni mung grai rai na, ndai htam shi hta na htam mi alu, ndai myit sharawt ai mahkawn hpe ka hkrang galaw dat ai shaloi, hpang e bai na lu ai gaw i, shanhte ni ka shaman ai a marang e, ma ni mung grai hkan nang ai, kanu ni ka jang gaw kasha ni hkan nang ai i, dai hku re hte ma ni mung, dai mahkawn hpe mahkawn re jang gaw, bai na lu gaw, ndai buga ni hkan e, htam shi alu ni mung hkrau jat wa ai nga lam hpe ma na lu ai i, dai gaw, maga mi gaw anhte htam shi alu bang ai lam hte seng na galaw ai lam rai timung, maga mi gaw anhte num ni grai lak lai ai shingni hkrang ni hte e, anhte ndai hku na shingjawng mat wa lam rai nga ai i, dai majaw, num ni a myit lawm ai lam, myit rawt ai lam, ndai zawn re lam ni hpe e mu lu ai majaw mung, grai n-gun lu ai i, dai ten hta na nambat langai lu mat ai gaw, Myitkyina ginwang ni re i, Myitkyina ginwang ni hku na lu mat ai hku re. Rai na, ndai kaw e, ndai KBC num magam dap a magam bungli hpe anhte galaw shaloi gaw, samari, kaja ai samari tsi jaw ginra hte seng na ma, anhte num ni gaw woi awn ra hku rai nga ai. Shaloi, ya na, ndai amyu shayi zinlum ginra bai shatai kau sai, ndai samari tsi jaw gawk galaw da ai i, moi na, ngai na shawng na hpaw awn ni gaw dai hku woi awn nna, ndai ginra kaw e tsi gawk ni hpe hpaw ai, wa hte seng ai gram ya lam ni, wa tsi tsi ai seng, dentist nga ai, rai na, ma shangai ya ai sharawun ni nga ai, rai na, shani hkan e rai timung, dai kaji kajaw ra ai kaw e i ndai OBD hku na madun ai ni nga ai, sai jep ai ni, hkali jep ai ni, amyu myu mung dai kaw galaw ai, rai na, anhte KBC ni galaw gaw, ginwang de e ndai tsi sarama ni hpe dat ya lam hpe e galaw let, KBC a kaja ai samari tsi jaw ai magam bungli gaw anhte yawng hte seng ai re majaw, anhte yawng kaw e akyu hkam sha na matu i, ndai hku na tsi hte hpawn, tsi sarama hte hpawn rai na, anhte dat ya lam ni hpe e galaw lai wa sai hku rai nga ai. I dai kaw e, hpang daw gaw ndai hpe e, shamai shatsai komiti ngu ma pru wa re majaw, anhte num magam dap kaw na gaw, buga ginwang ni hpe training galaw na kaw sa na masha ni hpe shaga ya hku na anhte laika anhte shagun ai. Du sa wa ni hpe gaw shamai shatsai dap ni hku na gaw, shanhte bai sharin achyin ya hku na i, ndai hku na magam bungli ni hpe e ta gindun na galaw lai wa ai lam ni nga ai i. Shaloi gaw ndai magam bungli ni kaba lahkawng hpe e anhte num komiti kaw na gaw, grai rai na myit lawm hkum lawm hte komiti ni mung grai myit lawm rai na i, ndai hku na shakut shaja ai, rai na zuphpawng kaba lama ma galaw sai nga jang, anhte gaw amyu shayi zinlum a matu alu hta ai, samari tsi jaw ginra a matu hpe ma anhte gaw alu ni hpe hta shinggyim nna, ndai sasana magam bungli ni hpe e anhte gaw matut manoi galaw nga hku re. Ndai kaw na anhte galaw shaloi gaw i, grai myit hta e malap n lu lam ni gaw law law nga le i, dai kaw na, langai mi gaw, 2009 ning na dai, 11 lang na num shawa sharin hpawng aten kaw e, anhte gaw Samung ginwang ni hpe e ndai madu tai na matu lit jaw sai. Samung ginwang ni gaw dai hpe e, Lashu mare ni gaw grau na, dai kaw galaw sai re majaw, ni htep ai hku na, madu tai sai hku re. Dai kaw e shabyin shatai komiti ningbaw gaw, anhte Du Jan Gyung Nyoi hku na lit la let anhte ndai magam bungli hpe e galaw ai. Dai shaloi, anhte gaw masha marai 2300 ram anhte sa hpawng de na re. Dai majaw, mandat ni mung kaba ai ra na re, ngu na anhte ni gaw tsun let, gawgap komiti ni hpe mung i dai hku na karum hpyi ai. Shanhte mung galaw ai, rai timung, ndai ready made mandat ni hpe e galaw da re shaloi, hpawt de gaw hpaw poi rai sai yang, dai na kaw re shaloi wa, nbung laru wa ai hte marang hte re shaloi, ndai mandat yawng gaw hten mat ai hku rai nga i. Shing rai na, ndai anhte a num sharin hpawng kaba gaw, nnan bai gawgap la ai hku gaw ang ai rai timung, grau na ngang ai hte, hkrak ai hte rai na, sharin hpawng ngut du hkra, hten run mat wa lam kaga n nga sai sha, grai kabu gara rai nna, anhte ni shangut la lu sai hku rai nga ai. Dai kaw e galaw ai lamang ni kaw e mung, shawa masha ni mung grai myit lawm ai hte rai na, anhte sharin achyin ya lu ai. Shani gaw anhte sharin ai lam hpe galaw ai. Shana na aten kaw du jang gaw, i anhte ndai kamung lanya hku na hpaji jaw ai hku na, ginwang hte ginwang hpe e shatsam nna galaw shaloi gaw, dai ni anhte num ni hta ya aten kaning hku rai ra nga ai, kaning re masa hku anhte sa ra nga ai ngu hpe, kamung lanya ni hku na grai sha-a chyoi hpa hku na, anhte num ni nan kamung lanya galaw na, woi awn nna n-gun jaw lai wa sai hku rai nga ai i, dai lam ni hpe mung grai n-gun lu dum ai. Rai na, ndai kaw e, ka lamang, ka shingjawng ai lamang nga ai a majaw mung, shanhte ka ai ni hte rau, ka ai ni hpe e hkan sa nang ai ni hte, ka ai ni a kasha ni hpe woi ai ni hte nga jang gaw, ma lawm jang gaw, kawa bai lawm rai jang gaw, masha mung grai law wa hku rai nga, htang da hta grau na law ai hku na mung, ndai magam bungli ni hpe e anhte gaw jawm galaw lu sai majaw, e Karai Kasang a chyeju hpe mung grai shakawn ai hku re. Matut na, sara num kaba hku nna, sara num kaba a prat hkrun lam hta malap n lu ai mabyin ni nga ai rai yang, tsun dan ya rit, dai mabyin kaw na gara hku hpaji lu la ai ngu ai lam hpe mung tsun dan ya rit. Anhte num magam dap kaw na galaw ai lam ni law law nga i, dai kaw na, 2011 ning kaw du mat wa shaloi gaw, anhte ndai num sharin hpawng hpe e kalang mi bai Sapa ginwang de galaw na matu, anhte hkyen da sai re, Japu mare kaw galaw na matu hkyen da sai hte, shabyin shatai komiti mung hpaw na, dai kaw e anhte zuphpawng ni hpawng la ngut re, hpang e, n myit mada sha, anhte kaw e, 2011 ning kaw na laja lana majan ni bai byin mat wa ai. Dai majaw, ndai zuphpawng hpe anhte nhtoi htawt ai, nhtoi htawt timung grau she laja wa majaw, Myitkyina ginwang kaw mahtang bai galaw ga, ngu na bai bawng. Rai timung, majan gaw shara shagu de e law wa re majaw, Myitkyina ginwang kata kaw na buga hpung kaba ni kaw mung, hpyen yen ni hpe e lakawn lanawn ra ai, hpyen yen ni hpe e karum ai lam she grau madung dat na galaw wa ra majaw, dai ten na anhte hkyen tawn da ai ndai sharin hpawng gaw, ngai na htam htum ai ten du hkra rai timung, n lu galaw mat sai hku re i, majan a majaw anhte galaw ra magam bungli gaw galai mat wa ai. Dai majaw gaw anhte sharin hpawng a malai, anhte shi numsha ni ndai majan kata kaw grai yak hkak hkrum taw nga lam ni hpe she anhte gaw bai wa mu ai majaw, ma hkum re ni hte ma kaji ni hpe anhte gaw lakawn ai lam hpe e bai ningshawng tawn na bai anhte galaw sai, shanhte hpe e ahara garan ai lam ni, nkau mi hpe gaw sanyen ni, nbat ni, ndai zawn re, nkau mi gaw bu hpun palawng ni mung n lawm ai she wa re majaw i, ndai zawn re ni hpe mung anhte gaw bai lu karum hkra komiti ni gaw fundraise ni galaw rai na, ndai hku na anhte sa wa re, shawng daw de gaw KBC kaw na mung ndai hpyen yen ni hpe karum na lam hta e, budget ma kaga n nga ai re majaw, anhte komiti ni kadai mung kadai ang ai magam bungli hpe galaw sa wa shaloi gaw, fundraise ni mung law law galaw ra dai zawn re ja gumhpraw yak hkak ai, grai karum mayu ai, grai mu taw timung, n lu karum ai, n lu galaw ai, daw ni hpe mung law law nga hku re. Rai ngut ai hpang gaw, Jinghpaw mung de shawng byin wa ai majan kaw na hpang e gaw, Samung daw de bai byin wa re shaloi mung, dai de mung anhte tsi mawan ni hpe e, anhte gaw samarit kaja ai samarit tsi jaw ginra hte seng ai magam bungli mung galaw re ai majaw, ya na zawn yak hkak hkrum taw nga ten hta gaw, karum nan karum ra ai ngu na, tsi ni hpe e mari sa na dai hpyen yen kyem ni kaw e du hkra e, Namtu, Mandung, htaw shara shagu de e, anhte ni du hkra namhpak ga e, ndai zawn re ni kaw e du hkra rai na, anhte sa na, hpyen yen tsinyam hkrum ai ni hpe kawan katsan ai lam, tsi mawan loi li hte, shanhte a matu, ahara a matu loi li karum ai lam she e anhte lu galaw re, ya hpang daw de jaw i, ndai kaw mung, bawng ring dap kaw e, ndai hpyen yen hte seng ai lam hpe mung, grau na dam lada hku na bai karum kahtau lu na matu i galaw wa majaw, grai ma kabu hku re. Rai na, ya anhte dai hku rai nga taw nga shaloi, 2013 ning kaw du ai shaloi gaw, majan gaw byin taw nga rai timung, kachyi mi chyamai ai zawn re aten ni nga wa ai i, rai shaloi gaw, ndai ABWU ngu ai, Asian Baptist Women Union ngu ai i, ndai gaw, shanhte ni manga ning reng kalang galaw re na, galaw lam hta, Korea mungdan Seoul kaw galaw ai shaloi gaw, 12 lang na, ndai Ashe Tawng Asha i ndai hku na kanu num ni a hkrum tsup ai bawngban hpawng nga ai. Dai shaloi, anhte KBC num ni hpe mung shiga ndai jaw dat ai shaloi gaw, Myen mungdan kaw na anhte sa ai masha 200 hkawt re kaw e, anhte KBC Jinghpaw Wunpawng Hkaluphung Ginjaw kata na shayi num ni hkrai 129 anhte register galaw re. Dai kaw na marai kru gaw, ndai visa n lu mat ai, reject byin mat wa majaw, anhte ngam ai ni gaw lu sai hku re. Dai kaw e laklai ai mabyin langai mi gaw, anhte galaw lu sai, dai gaw hpa baw rai ta nga jang, Myen mungdan na num ni a malai, MBC kaw na i anhte ka hkrang langai mi hpe anhte Jinghpaw KBC ni hpe e, KBC num ni hpe e, shatsam ai hte, anhte mung marai 30 ka na matu, anhte ni hkyen lajang ai, sharin ai sarama ni hpe mung shaga la rai na, shata mi jan, shata lahkawng hkawt ram, anhte shaman shakyang ai lam ni hpe e, galaw rai na, Korea mungdan kaw e wa ka dan sai hku re. Dai shaloi, mahkawn hpe e, anhte English hku ma translate galaw ai, Korea hku ma translate galaw na, anhte Wunpawng shayi sha ni gaw, kaning re yak hkak jam jau ai kata kaw rai timung, gara hku shakut ai, gara hku atsam dat ai ngu lam ni hpe, Jinghpaw hkying hte hkrak rai na i anhte ni sa ka dan ai shaloi gaw, mungkan de du hkra, anhte lu tsun dan ai lam ni hpe mung i lu galaw majaw, ndai mung, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw a matu, num magam dap hku na mung i, rawng langai mung re ai, myit pyaw kabu gara lam mung langai mi re ai. Dai kaw e marai 30 ka na matu hkyen da timung, dai kaw mung visa reject byin mat ai kaw na, marai masum lawm mat ai majaw i, anhte ni gaw marai 27 sha ka ra mat ai. Rai timung, grai hkrak hkra rai na anhte Korea mungdan kaw e sa ka lu sai, ndai gaw shawng nnan na, masha wunawng wuwa hte rai na, hpung jahpawng sa lam gaw, anhte KBC ni a matu dai kalang rai sai, ngu na i mu lu ai. Korea ndai tanyung de shang ai shaloi gaw, dai Korea tanyung kaw na ni gaw, tinang na mying hte nan madu da ai sutgan ni hpe e tang madun shangun ai re. Dai shaloi, anhte kanu kana ni, anhte nu num ni gaw, tinang na mying hte rai na, galaw da lu ai ni nga ai zawn, malawng maga gaw, tinang a ningrum ningtau ni a mying hte she anhte lu ai re ai majaw, ndai tara shang, ndai tang madun na ngu shaloi gaw, loi li yak ai lam gaw nga lai wa sai. Rai timung, dai hpe anhte grau na htap htuk ai ladat ni hku nna, anhte galaw let, Korea mungdan de e, anhte KBC Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaw na anhte num ni gaw latsa jan ndai zawn rai na, maigan mungdan de e anhte sa na sharin hpawng shang lawm lu sai. Dai gaw lani mi hta gaw anhte yawng myit hkrum da ai hte maren, soi hte rai tinang a htunghking hpe e hpun let, zuphpawng shang lawm ga, ngu na anhte jawm myit hkrum ai hte maren, zuphpawng ten laman na lani mi hpe gaw anhte yawng hkra soi palawng hte rai na grai tsawm htap ai hku na mung i anhte ndai sharin hpawng kaw e shang lawm lu wa sai hku rai nga ai. Dai kaw na KBC ndai num magam dap ni mung, shawng na amyu shayi zinlum magam bungli galaw kaw na hkawt, num ni nan sut magam madu ni mung tai ra ai, shang gumhpraw mung lu ra ai, tinang nan nan bungli ni hpe e npawt tai ra, masha ni na bungli kaw tinang sha sa chyang ai hku n rai sai sha, tinang nan nan mung bungli madu ma tai ra ai, ngu lam ni hpe e anhte grau na mung hkawn hkrang ai hte, ya ndai daw kaw gaw, anhte shayi num ni gaw sut magam madu ni mung law law nga taw sai hpe e mung mu lu majaw, n-gun lu ai, grai kabu ai, ngu lam hpe ma tsun mayu hku re. Rai na, dai anhte Korea mungdan kaw sa ka ai, ka hkrang hpe e, grai hkrak ai re ai majaw, mungkan kaw, Facebook kaw mung anhte ndau da sai, dai kaw na, Yangon de bai du wa shaloi gaw, ndai, anhte KBC hku na galaw ai, 200 ning hpring, Yuda dan masat, ndai nhtoi hpe e, chyeju shakawn hpawng hta mung, ndai ka hkrang hpe ma, lu ka madun sai hku rai nga ai. Dai hte maren, MBC kaw na bai galaw ai, 200 ning hpring ai Yuda dan nhtoi masat chyeju shakawn hpawng hta mung, lu ka dan sai hku rai nga ai, ngu dai majaw, KBC num magam dap kaw na woi awn ai hte, KBC kanu num ni mung, ndai zawn rai na, tinang a nga ginra kaw sha n-ga na, maigan mungdan hte, tinang a mungdan kata shara shagu hkan e mung, du hkawm mat wa lu ai hte rai na, shang lawm lu majaw, grai n-gun lu hku re, ngu na tsun dan mayu re law. Chyeju kaba sai, ya ndai ten hta KBC ginjaw, shingwang kaw e mu gun nga ai KBC magam gun ni yawng hpe mung, sara num kaba hku na, hpaji jaw ai hte n-gun jaw ai lam ni hpe mung tsun dan ya rit. Dai ni anhte Karai Kasang a sasana magam bungli galaw ai ngu gaw, Karai Kasang a magam bungli gaw, langai hte langai hpe jai lang ai shara ma n bung ai, ngu na chye na ai, hkam la ai, atsam ni ma n bung ai, i Karai Kasang jaw da ai kaw na nan, atsam ni mung n bung ai rai majaw, ya htawm e hpang e rai timung, KBC kaw magam gun wa ai ahkying ten ni hta rai timung, tinang ang wa jang gaw, grai atsam dat na, jawm shakut ga i, n-gun jaw ai, ngu na tsun ai shaloi gaw, kalang lang na magam bungli ni gaw tinang myit dai hte komiti ni myit dai ni n bung wa ten ni mung nga na re. Tinang tang madun ai hpe komiti ni myit n hkawn hkrang ai daw ni mung nga yang nga na i. Dai zawn re ten ni gaw rai timung, yawng gaw myit shabawn let, ndai magam bungli ni hpe e anhte gaw grau hkrak ai ladat hpe lata la na anhte gaw jawm galaw na lit hte rai nga ai. KBC a magam bungli galaw ai gaw, tinang langai na atsam hpe shapraw na matu shara gaw n rai nga ai. Komiti hku na galaw ai magam bungli hku na mahtang, yawng myit hkrum ai hku na mahtang, galaw sa wa ra ai lam rai nga ai. I dai re ai majaw gaw, anhte gara komiti ni rai timung, anhte magam bungli galaw sa wa ai hkying ten hta gaw, shawa kaw na myit hkrum ya ai shaloi she ndai magam bungli ni gaw grin mat wa ai re re majaw, kalang lang myit daw na zawn re ni mung nga na re, rai timung, myit ma n daw ai sha, du na ra ai ten ni hta gara hku rai na sasana magam bungli hpe grau hkrak hkra galaw na ngu ai myit makun let mahtang matut na gaw, jawm galaw ga ngu na tsun mayu ai. Ahkyak ai gaw, anhte magam gun ni kaw ra ai lam gaw, tinang a ngai ngu ai myit jasat sha shakawm gaw ra hku rai nga ai. I, gara bungli kaw rai timung, ndai, ngai ngu ai ndai myit jasat ndai hpe e shamat kau ai re yang she, Karai Kasang a magam gun ai lam hta mung, anhte gaw tang du hkra lu galaw na re, ngu na mu lu ai. I, Yesu Hkristu kasi madun da sai hte maren, shagrit shanem ai myit hte daw jau na, dai hku na mahtang anhte ni matut na sa wa yang gaw, grau na Karai Kasang a man hta e mung hkungga kaja byin na re, ngu na mu lu ai. Dai majaw, ngai hku na n-gun jaw mayu ai lam gaw, shagrit shanem ai myit masin hte ha matut na daw jau ga, gara bungli kaw ang ai rai timung, sharawng awng ai myit masin hte i anhte galaw na matu hte, komiti ni hte takyin dun na, anhte jawm galaw sa na matu gaw, ahkyak rai na re, ngu na n-gun jaw mayu re law. Chyeju kaba sai. Ya ten hta, anhte mungdan mung sa lam amyu myu a majaw, yak hkak ginchyum chyat nga ai hkying ten hta, anhte sara num kaba hku na, anhte KBC hpung sha ni hte Wunpawng myu sha ni yawng hpe n-gun jaw ga mung tsun ya rit. Dai ni anhte mung masa lam ginchyum chyat ai lam nga ai zawn, sut masa lam ni mung grai yak hkak ai hkying ten ni mung rai nga ai. Dai zawn re kata kaw rai timung, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai hkawhkang lu da ai re ai majaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hte e nhtan shai mat wa ai baw hku nna, sut paga ga ai lam ni, Karai Kasang ra ai lam hte nhtan shai ai asak hkrung lam ni hpe gaw anhte tawn kau da na, matut na Karai Kasang a kasha majing langai hku na asak hkrung lu hkra, jawm shakut na matu n-gun jaw mayu ai. Rai na, myit ginchyum chyat ai aten ma re ai majaw, makam masham lam hta mung anhte hpe lam yit kataw shangun ai hpan ni mung law law nga ai. Anhte num ni gaw mungga ma grai kam madat ai, akyu hpyi ai lamang ni kaw mung anhte grai sharawng ai ni re. Dai zawn re aten ni hta mung, anhte a makam hkringhtawng hte n shut ai, n shai ai, nawku hpung kaw e anhte chye nga lu na matu hte, mungga hpe, tengman ai mungga hpe chye lata la nna, tinang a wenyi asak hkrung lam hpe e matut na bau maka nga ga, anhte kanu ni gaw kasha ni hte ni dik htum ai kanu ni rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, ningrum ningtau wa a matu mung, kasi byin ai kanu ni tai na matu ra ai. Kasha ni a matu mung, anhte gaw kasi kaja, hkringhtawng kaja jaw lu ai kanu ni tai na matu mung, grai ahkyak nga re law. Dai re ai majaw, anhte kanu num ni langai hkum hpra mung, wenyi lam hta e n shut n shai, lam n dam ai sha, i anhte a makam hkringhtawng hta e, KBC a makam hkringhtawng hta e, anhte gaw rau sha jawm hpawng de let, tinang a kanbau bungli ni hpe shachyen shaja lu ai kanu kana ni, kahpu kawa ni, hpung masha ji nban ni tai nga ga, kaning re aten masa kaw rai timung, anhte hpe sumprat dawk ai lam, anhte hpe sai garan ai lam ni hkrum wa ahkying ten hta rai timung, shada myit shabawn let, myit mang langai sha hte anhte Wunpawng sha ni yawng myit hkrum kahkyin gumdin nga jang gaw, Karai Kasang lata la ai amyu ngu ai kaw e anhte mung lawm nga lu na re, ngu na yawng hpe e n-gun jaw mayu hku re law. Chyeju kaba sai, dai ni na san htai lamang a ntsa, hpang jahtum hku na, sara nu kaba kaw nna jahkum tsup mayu ai lam ni nga jang ma tsun dan ya rit. Dai ni na ten hta gaw, anhte Wunpawng amyu shayi sha ni mung, grai rawt jat wa sai hpe e mu lu ai i, lai sai ten ni hta sut magam madu n tai lu ai rai timung, dai ni gaw sut magam madu ni mung tai sai, maigan mungdan shara shagu na ni hte mung, matut mahkai lam ni mung nga wa ai majaw, ndai gatlawk ni mung grau na kaba wa ai, machye machyang sharin la na hpan ni mung grau na jat wa ai majaw, grai rawt jat wa sai hpe mu ai majaw, grai ma kabu sai. Ndai zawn re grai rawt jat ai mungkan kaw e anhte nga pra sa wa sai re hte maren, matut na mung anhte shayi num ni hku nna, mai garan kachyan ai hpaji lam ni, wenyi n-gun atsam ni hpe mung shada da i anhte mai garan kachyan hkat ai re ya. Lai sai ten ni hta anhte Wunpawng sha ni gri magra re ahkying ten ni hta sasana sara ni sa wa re shaloi, anhte gaw grai pyi yu kaji na zawn, grai myit htum na zawn, re ai madang kaw nga lai wa ni re ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang a mungga hpe ma chye la wa shaloi, anhte a nga sat nga sa ni mung rawt jat wa ai hte maren, anhte a wenyi makam masham lam hta mung anhte grau nna kri dung wa ai, grau nna ngang kang ai asak hkrung lam de e anhte tsap wa lu ai zawn, dai ni mungkan shara shagu kaw e mung, anhte Wunpawng sha ni mung, Karai Kasang hpe n chye shi ni mung, law law naw nga na re. Dai hpunau ni mung ya htawm e hpang e mung, Karai Kasang hpe chye wa nna, lam shagu hta bawng ring wa ni mung, tai wa lu u ga, anhte ndai KBC kaw galaw ai magam gun ni, num n nga, la n nga, ramma n nga, dap shagu gaw, galaw sa wa magam bungli hta, ndai Wunpawng sha ni, kaga mungdan shara shagu hkan e, Karai Kasang hpe n chye shi ni, naw nga taw nga ni hpe mung, shachye shajang lu na matu mung, naw n-gun dat ga, matut na mung anhte jawm shakut ga, ngu na n-gun jaw mayu re law. Ya na zawn, anhte KBC hta 2006 ning kaw na 2014 ning naman, num magam dap hta e magam gun lai wa ai, num magam dap hpa-awn, usa, sara num kaba Marit Bawk Mai a labau kadun ni, n-gun jaw ga, mahkrum madup ni hpe san htai galaw la lu ai majaw, anhte a tsawra hkungga ai sara num kaba hpe mung grai chyeju kaba sai law. Yu n-gun hpaji la nga ai nu wa hpunau hpung masha ni yawng mung matut na ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu u ga, anhte a san htai lamang hpe ndai kaw hpungdim dat ga ai, chyeju kaba sai.